Wéi den Här President et elo erkläert huet, geet et hei ëm d'Konventioun tëschent dem Stat an rtl, wou eben e Kapitel dran ass iwwert d'Qualité du service public luxembourgeois de télévision, also eng ganz wichteg Saach. A fir dat ze assuréiere gëtt eng Commission de suivi aberuff. Mir haten als adr och eng Kandidatur fir dee Posten an et gouwen eng Rei Iwwerleeungen an Argumenter, déi eis derzou bruecht haten, déi Kandidatur ze presentéieren. Déi éischt ass, datt et eng Traditioun an der Chamber ass, an ech mengen eng ganz gutt, datt verschidde Kontrollfunktiounen vun der Oppositioun sollen ausgeféiert ginn. Mir hunn dat zum Beispill bei der Geheimdéngschtkontrollkommissioun, déi vun der Oppositioun presidéiert gëtt. Mir hunn et bei der Commission de l'exécution budgétaire. Och d'Reglementskommissioun ass normalerweis eng, déi vun der Oppositioun presidéiert gëtt. Alles dat si gutt demokratesch Gewunnechten, well et eben awer e gewësse Gläichgewiicht an der Muechtverdeelung an der Chamber garantéiert. Och dat hei ass eng ganz wichteg Kontrollfunktioun, déi d'Chamber soll besetzen an déi e bësschen och de Bléck huet op déi politesch Neutralitéit vun eigentlech där gréisster nationaler oder där eenzeger nationaler Televisiounschaîne, déi an deem Domaine dann aktiv ass. De Kandidat, dat wor den Här Roy Reding, dat ass e Jurist, wat natierlech och an dësem Kontext e ganz interessante Fait ass. Dat ass keng indispensabel a keng virgeschriwwe Konditioun, awer et ass ganz sécher trotzdem e Virdeel. An et huet och dermat ze dinn, mat der politescher Perceptioun an der ganzer Saach. Mir hu geduecht, dat déi Kandidatur vun der grénger Partei politesch net ganz delikat war. Et ass esou, dat déi Liberal-Demokratesch Partei an d'Sozialistesch Partei jo schonn e Member am Verwaltungsrot hunn. A lo gëtt eng Kontrollfunktioun där drëtter Regierungskoalitiounspartei zougestanen, nämlech deene Gréngen. An dat ass jo, wéi gesot, och eng Partei aus der Regierungskoalitioun, soudatt eng Kontrollfunktioun iwwert déi gréissten national Chaîne vun enger vun deenen dräi Parteien, déi an der Regierung sëtzen, soll ausgeféiert ginn. Dat ass wierklech net delikat. Et ass net esou, wéi mir et gesinn hunn, an et stäerkt net d'Vertrauen an rtl, an d'Neutralitéit vun rtl, wat net gutt ass, mengen ech, fir déi politesch Kultur am Land. Dofir, Här President, froe mir e Vott iwwert d'Kandidatur vun der Madame Bernard. Mir kënnen hei kee Géigekandidat elo proposéieren, well d'Présidence des Présidents, d'Commission des Présidents huet jo schonn eng Décisioun geholl, d'ADR ass do iwwerstëmmt ginn. Awer mir froen e Vott. Mir froen e Vott, well dee fir eis eng héich symbolesch Bedeitung huet. Et kann net sinn, datt mir einfach hei, zemools och als Oppositionspartei, nokucken, wéi d'Regierungskoalitioun sech esou eng wichteg Funktioun zoueegent. An dofir wëlle mir hei duerch dee Vott eisen Désaccord och ganz kloer zum Ausdrock bréngen. Ech soen Iech Merci. Merci villmools, Här Kartheiser.